Kwrak salo Tripura Public Service Commission ni thani deputation yapharlaikha TSF ni adongrok. A salo deputation yapharmani jorao logio tongkha TSF ni Vice President John Debbarma no khobwi kubun adongrok. A salni deputation yapharmani kokthong wngkha phainai 21st horni simi 22nd December salmario tring bisi Tripura hasteni bebak Tiprasa bosongni lukorok hukum dudumni bisingtwi bisi brumno o salmario palailaio. A salo hasteni bebak Tiprasa bosongni lukorokno tongthok chathokni bisingtwi palailaio. Taklai bisio bo abo hai khe palaijaknani thangwi tongo. Aboni bagwi a salni kwbangma amjokmungni salmarino swlaiwi rwnani bagwi sanlaimung tisakha TSF ni adongrok. আজকে আমি টিপিএসসি সেক্রেটারির সঙ্গে কথা কমু। এর আগে 20 তারিখে, 22 তারিখ একটা মিসলেনিয়াস পোস্টের এক্সাম আছে। তো 22 तारीख तो ट्रिंग फेस्टिवल है, 22 तारीख को ट्रिंग फेस्टिवल है, तो उसके लिए रिशेड्यूल करने के लिए हम अभी मेमोरेंडम दे देगा सेक्रेटरी को, क्योंकि आप लोग जानते हैं सब, it's a matter of sentiment। Eid में एग्ज़ाम करने से क्या होगा? दुर्गा पूजा में एग्ज़ाम करने से क्या होगा? लक्ष्मी पूजा में एग्ज़ाम काट देने से क्या होगा? ये तो एक सेंटिमेंट हर्ट करेगा ना। तो ट्रिंग एक त्रिपुरा इरा है, BC, and it's across the state, it is widely observed, it is celebrated. Yeah. तो एक on the day Tring festival ऐसे एग्ज़ाम करने से तो it's a matter of disrespect. So TPSC should know, understand that. So we want to talk to the secretary of TPSC and we'll submit him the memorandum. We'll see after that. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.